Beuh, cakep banget gak sih? Retro banget. Sekarang tuh era-era udah keluarin keyboard retro ini. Gamen Titan 7. Keyboard terbaru dari Gamen yang harganya ada di 200 ribuan saja. Kita langsung buka aja nih. Ini dia Gamen Titan 7, dia layoutnya semi full size 96%. Dia ada tombol numpad-nya namun lebih kecil gitu, lebih compact daripada keyboard full size lainnya. Dan ini aku pilih yang varian cream alias dia lebih kayak retro-retro gitu. Beuh, cakep banget gak sih? Retro banget. Sekarang tuh era-era udah keluarin keyboard retro ya. Dia juga dapat extra keycaps yang full cream, jadi kalian bisa buat ini jadi full cream. Terus dia juga dapat kabelnya, dan ini masih koneksi kabel, sesuai yang aku bilang tadi. Ya, karena masih 200 ribuan lah, jadi dia masih pakai koneksi kabel. Terus yang ini variannya dia pakai red switch. Masih solder nggak sih? Iya atau enggak? Kayaknya masih solder deh. Nanti aku coba cari tahu dulu ya. Dan ya, dia masih rainbow. Mirip-mirip Gamen Titan Elite sih, cuma ini emang lebih compact aja. Dia udah ada F1 sampai F12-nya, sedangkan Gamen Titan Elite kan belum ada nih. Kita coba aja typing test nih sekilas nih. Ya, gimana menurut kalian dengan Gamen Titan 7 ini? Kalau kalian tertarik, langsung aja cek keranjang di bawah. Semoga info ini bermanfaat.